Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, Moula Iliyas sáb? Sanda dito hoó, sanda dito hoó, Rohingyar átiyar fartire. Hér tuáñr cíyar ó asé to. Do, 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 sanda do. Do, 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 sanda do, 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 do. Do, do, ar hoiyót beggún lofélo, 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 lofélo. Hobis ól. Ó hobis ól. Cóitan ókkol. Iman kiyólla besó de tuáñra, minite minite kiyólla besó de iman? Hobis ókkol, koumoré gumra goródde hobis ókkol ide ine, koumoré gumra goródde hobis ókkol aine. Kene hoiyat di felaiba, kene sanda dito hoiba, kene on hoiba, kene en hoiba. Endilla hálot nazuk óiye de ottór mazé, honó taakid bena taakide, Rohingyar giyar mazé, kemor mazé za asé, ar za asé, elomdar, elomdar mari felar. Hon thime marer, thiañ loi loi giya, elomdar kiya biyák morer, eh? Zine niki koumoré za asé, koumor soddari gorí faribó, koumoré samali faribó, iín mari felar, honó gairot nái tuáñrattún? Ó begairot ókkol! Átiyar fathi fúcari, átiyar fathi fúcari begairot ókkol, elomdar, elomdar mari felar din taakid gorón age. Hone marer, hare bazai der, keén keén gorer, bana sanda do, eh? Hoiyar lo. Iín ki? Toi tuáñra engoille elom táiyoré, begairoti goille, awam ókkol, añára dóilla awam ókkol, jahil ókkole ki goríbo? Hobis giyói tuáñra nize duniyar mazé bana fetthó falibálla asé, Allah ar Rosul fora felaiyó, Allah beggúnore hedayet douk. Bana fetthó falibálla, Allah ar Allar Rosul fora felaiyó, ruza mac kiyólla no hoitó sailam niya, hoó forer de. Iín kessú loi beggún thiañ loi loi ore, iín mamala, thiañr kéla beggún. Ere social media ma awaz din beci sa thiañr kéla iín. Hókkor awaz no. Hókkor awaz óito óito, imanor awaz óito, koumor mufador awaz óito, hók tuaito. Kalla rifuzor kemottún hóbor zanar, oinno átiyar fatiye zulumi gorer, aijja Mouloi Iliyase cúru goijje, hontú goijjos? Ek kutta, hontú goijjos, aijja kéla cúru goijjos, etodin kéla no goros? Eh? Tor eganarore foijjó motor kéla cúru goijjos, ek kutta. Begairot kutta ókkol, misá hotá hoó, social media ma gumra goródde kutta ókkol. Aijja tor eganarore saf foijjó motor, oinno thime tabbe gorer bóle hoire sabut goror, sabut niyalai dor. Iyar age, hono hoz asé, iyar agor kilibot, ek din age asé, sanda dito hoór. Begairot ókkol, kutta ókkol, fathi fúcari kutta ókkol, fet fúcari kutta ókkol. Kuttagiri goródde né, gurufor mazé, koum mari feladde né, fathi fúcari gorí gorí, bicí fathi, bicí manúic ókkol asé ere. Hók no tuar. Hoóde hók awaz der, lekin hók no fair añára. Hók awaz dile, hók tuaile, ó átiyar fathi ARSA zene, zendilla ARSAr fathi burai gorer, oinno Hou zani, yani, tosbih sara gaitté fane, engori gañti, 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 cúndor gorí, koumor dilor mazé gañti fán gorí gorí hotá ókkol hoó. Hotá iín ítara hoóde no fánla. Añár tojurba hoóde hotá iín besi de fánla ken. Ítara hotá iín mana hoóde no, iín hotá besi de. Hoggúa asé, háfesor nam loi, moloi ókkolor nam loi, ita hoggúa háfes asé. E Mokka Córif, e Bangla Córif, e Bangladec, e Dammamot, uikké ikké hoggúa háfes asé. Hoggúa moloi asé, ente naful zaful gorédde. E koumor ken uikké hoddin, ken ikké, ken uikké, ken ikké. Kanun midiya hoóde híba, zetun mazé zikké mosola ói híkka hoóde diya. Toi ibá de asé, Rohingyar midiya de asé, ze nila torika loiyóre de asé, hadiya bóle hoiyóre, present ókkol, lasong ókkol aiyó, baade híkka gorí hoó falla, añár to héndilla lage. Kiyólla imandari hotá support gorí híyan ekkán cis, imandarir sáte ziín hoó híin, wada ó buzá zato hotá cis. Ela asé, iín za asé, e ki de ziba sibi dóijje, e manúic iíne bana hoddin ibá, ar hoddin ibá, ar hoddin ibá, ar moti fitina híbat farage, ar moti ibá. Iín thiañ loi loiyóre thiañ ibá kessú beci dile ikká dai, uikká kessú beci dile uikká dagoi, amot ikká beci dile ikká ai, uikká beci dile uikká dagoi. Kiyólla hókkor awaz hoddin hodún cis ar dhoilla. Ibá base direct zeén niki tarár hoillat gulor gidúa, emdad modot goittó hoóde direct ó. Hoiyator kurbani di félade direct. Toi endilla óile de asé, iín de asé, kessú de asé, besa kina óit fare iín. Nizar de asé, ziín niki zubanottú awaz niyalaiya. Iín de asé, besa kina ór fán lager awaz iín. Ar to de asé, iín koumottú foros goron sa. Kiyólla ehón átiyar party ziín asé, añára Bangladecóttu information lodde mozin, íin beggún Rohingya ducmon. Kiyólla añí hotá íin hoiyí, e 3 minit 8 sekend sóri rakíle fiyan. Átiyar party ziín asé, añára Rohingya ducmon de endilla information ókkol fair. Eén asé de átiyar party kessúye bicí zulumi gorér, kessúye hom zulumi gorér. Zulum bec gorér de yíano zulum, hom goijjé de ekkán yíano zulum. Hom aijja ekkán loi cúru goijjé de uggwá team e hailla bínna óite fare, aró 10 cán baraile mottor 11 wan ói zaibo goi, ódode, ódode asé furan papi ói zaibo. Example, ar ekkán tojurbar hotá ar yá. Age zulum no gorí, ehón zulum cúru goijjé. Bismillah cúru goré, 10 cán loi no gorí, de ekkán, duiyán, tinnán, one by one zai, 11 wanot, 90 wanot foóñsibo goi. Tui yá ze niki 100 tán goijjé, toi uti muntu zaire 90 wan cótot foóñsibo goi. Toi endilla óile zulum ze team e cúru goijjé, híinore, team híinore support gora, kanunan support gora no za, híinor insaf mozin duniyar hal haliyotore saile, buzile, híinore biccác gora no za. Kiyólla híinor gazette record age hóraf de tolla. Age hóraf de tolla record ehóno gora no za, ítarare ummait raká no za. Héndilla bála ummait rakíballa bála ham gorí dahá de héndilla nái. Te héndilla óile koumore boktita dedde, hodún maincé tarár hotá fúnibo buli buzíyore, yani tarár hotár zasé, hotá hoói zani, e koumore bekuf bani faribó de zaniyore, ódode hotá héndilla gorí hoó bad de, ín zasé hotá ín besa kina maiddómor falla héndilla lage na attún. Añár tojurbar hotá ar yá, golot óile Allah maf gorouk, ín antasi hotá. Kiyólla honó team e to faida no gorér. Aró team ore team o bazar dite ar koum fura felar. Héndilla óile team ebbe saf gorí beggún dóngco ói zagói asé de ín, ar moto noiya youth ottu uçók. Beggún toba ói zagói kiyólla. Onora taakid goille faiba, honó team e, átiyar ola team e ar Rohingyare zulum no gorér de héndilla nái, gorér de héndilla asé de. Bálar nam diyore burai gorér. Ín party pujari ókkole bálai dekér de, lekin no. Dekér bálai. Cóitane zedún burai gorába bólo, guná gorába, cóitanottu bóle 70,000 rasta asé. 60,000 rasta sóab dahái dahái guná gorá. 10,000 rastare bóle gunáre guná buzí fare de. Añí, añára mumin ókkole giya, háir giya, afwan, dúka dete añára cóitane. 60,000 rasta añára bálai gorír, añára dekí de añí ebadot gorír, ódde guná. Añí dekí de añí ebadot gorír, ódde guná. Tin zasé cóitanor tendilla torika ókkol asé. Te hétolla zin party pujari ókkol asé, íne dekér de bálai, lekin bálair nam diyore burai gorér de yíanore no sar, kiyólla tar party de. Híte burai gorér de yían no sar, ze niki ARSA re support goijjé age báiyain de. Añára buragán no dekítam age, añára ARSA support goijjílam. Buragán no dekítam. Buragín no dekér de hín aijjó support gorér de no ni? Baade ekkán, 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 ekkán falta tuli di baade ena burai za asé zoma gorí niyoli de sida ARSA ttún. Support gorí de híntun. Honó tondilo support no gorí ehón. Illa Allah, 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 Allah hók, Allar hókumore ze mane híba support gorí um de. Hítar awasore maniyum, hítar hamore maniyum, hítar hamore giya gorí um de, support gorí um de. Héndilla manúic dahá no zar. To báiyain, zin niki átiyar party asé, ítara to zulumi gorér. Bout dhoilla zulum. Ze zulumor honó giya nái. Nam, ya, ze zulum yián no gorér endilla hoibálla honó kiyóre zulum nái, ódode oinno party, átiyar party, ARSA baade asé de íne gorér de. Añára information fai refugee camp ottún. Lekin zahér ói nor. Óito fare ítarar e Moulovi Iliyas hoór fán, añí clip ziyán, sibidot ziyán hoór fán, ítarar network beci uore. Hétolla ítarar nam no aiyér. Onora to buza foribó. Crime gorédde zine crime gorér, ódode ítarar network uore óile ítarar nam no aiyér. Ene buza foribó. Mani beci uore hoi diyo, giya Moulovi Iliyase, giya mazé buzai di félaiye, bout age hoór. Lari cúrar baboti yó. Clip enot asé, onora buzí óre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.